Non mi vuole, vuole e perdonami, io non posso innamorare di te, sei bellissima. C'è un po' per me, perché ti lo sai, c'è qualcuno che ha mai. Sì, l'abbiamo proprio rubato questa giornata, si è pienso che volevo restare a Milano a lavorare. Invece abbiamo fatto bene a venire, perché chi è nato al mare non può fare a meno del mare. Però non mi hai mai ancora detto ti amo E va bene, ti amo No, guarda, guarda Dammi qua Adesso lo ripeti ad alta voce Così io me lo conservo per sempre questo momento, vai Chi è? Anche io A qualcun altro che ha vissuto Per tanto tempo Accanto a me Vai, corre Ti amo For me Perdona a me Obra da mi For me For me Baby, mi Ficami For me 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 For me